Nos ta kuminsá ku informe lokal. Departamento di Belasting ta informá ku a paga 15.4 mion florin na restitutie. Esaki a transfer tur e plaka pa tur hende ku mester a haya bek. Si bo tin debe, nan lo afreken esaki ku e ora di biaha. Nos ta keda lokal. Ayera Prome Minister a tene un reunion ku su sekretario di Estado, esta Van Huffelen. A papia riba e tópiko di raft i eh, negoshando kon ta bai ku e debe di Aruba of ta tuma e laft of e raft of un onderlinge regeling. Bueno, oposishon ta kuestioná e stapnan di e prome minister. Mientras tanto, gobierno hulandes a anunsiá ku nan lo bai proponé esta Hoekstra, kual a bira lider di e partidonan Uní awo. Dus Hoekstra pa bira eurocomisaris pa Union Europeo pa Hulanda. Nos ta bai Merka na unda ku ariba temperatura, manera mi a menshoná awe mainta, un temperatura lokal di 45 grado na na Atlanta ayera. Donald Trump a mester a entregá su mes na e prison di Atlanta. I bai na tur hende wak e portret di un presidente saká, manera un polis portret, nan ta yama e mugshot. Fingerprints a wòrdu tumá i Trump por a sali bèk ariba pia òf des riba kaya a 20 minüt despues di ke el a drenta den e lugá einan. Dus 20 minüt el a dura den. El a paga su 200 mil dòler borgsom pa bay. I meneer Alex a menshoná e P1135809 ta su number den prison e ora. Si e mester keda detené, esei ta su number di biaha. Un portret ku un mirada rabiá. E mugshot a wòrdu trahá i el a bai viral rònt di mundu si tambe. E mes a pone riba Twitter portret ei. By the way, miles di shirts nan lo bai wòrdu trahá di e portret ei. E mes a bisa ku lo bai awor riba t-shirt nan di kampaña pa presidensia di Merka otro aña. Dus wak kon e ta bira ku e portret aki i pone pa kore kampaña kuné. 23 di òktober e kaso mes aki lo kuminsá. E tabata pa kuminsá despues, komienso di yanüari, pero nan a pidi pa kumins'é mas trempan awor den korte di Atlanta, Georgia. I tin algo mas, un detaye aki, ku ta media por ta presente ku kameranan den korte, pasobra na Atlanta, Georgia, den e korte ei, e lei ta pone posibel ku kameranan por tei i hasta transmití esaki en bibo. Anke ku Trump mes tin chèns di bringa pa move e fecha ei di 23 di òktober, pasobra e ta hopi serka riba dje. E no ta mucho di akuerdo ku esei si ei. Nos ta kambia di tópiko, nos ta bai den e, ya, e otro banda di mundo na unda, bueno, e tin di aber ku ayera nos a papia di e Prigozhin, e rus, e ruso ku su jet a kai. Bueno, ta papia ku no tin evidensia ainda riba e raket ku por a benta e jet di Yevgeny Prigozhin abou. Pentagon no por konfirmá, pero e ta bisando si ku e ta mustra mas un sabotahe a bordo ku a tuma lugá. So te ainda loke a pone ku e crash a sosodé no ta konosí. Putin sí a duna ayera un, ya, el duna comentario prome biaha, el a sali papia over di Prigozhin y el a duna tambe condolencia na e famia. Aki dunando condolencia na e famia di Prigozhin. El a bisa tambe ta un homber talentoso pero cu a comete algun error. Nos a sigui pa, of kedando riba e meun topico aki un tiki sinigi, pero nos a schuif riba e e mapa mundial pa pais Libia. Kedando einan, na Libia, e Wagner lider Prigozhin parse e, well, Reuters, agencia di noticia Reuters ta confirmando cu a informa un dia prome cu e avion di Prigozhin a cay, e minister di defensa ruso a duna ordo aya na Libia, na un comandante di Libia cu yama Khalifa Haftar, y el a bis'é, y awor na adelante Wagner soldiers lo bay keda den Libia pero lo sigui comando di Moscow. Dus, Russian officials visited Libya to reassure allies that fighters from the Wagner Group would remain in the country but under Moscow's control. E meeting aki a pasa djamars, dus e ora e Prigozhin su avion a kai djaranson atari ku esaki media ta saka su konklushon e ora ku tabata na altura di e avion ei ku el a wòrdu bentá abou. Bueno, mientras tanto, kedando toch un rato mas riba e topico, ariba media di Wagner nan ta publicando cu Wagner ta bisando di lo bay tuma un revancha riba e morto di Prigozhin. Awe mainta, Ucraina a manda 42 drone riba Crimea Island y 200 missiles a worde manda riba Moscow. Na camina nan a worde intercepta pa e sistema di defensa ruso y a explota nan. E minister di defensa ruso mes a declara esaki un rato pasa. Ucraina, no comment. Ta bay Maui, na e isla Maui, na unda cu tabatin candela feroz algun dia pasa, siman pasa. Na e isla awe ta cuminsando un caso di demanda contra e compania di electricidad pa motibo di e kabelnan y e candela. Dus aki nan tin un caso cu ta cuminsando awe na e isla. Autoridad di isla Maui mes a dicidi di cuminsa un caso den corte pa pone e compania di coriente para responsabel. Nos lo sigui desaroyo di esaki. Kedando riba esaki tambe e mesun topico aki, Maui, wel Tenerife tambe ta pasando den esaki. Pero segun Antena 3, canal di Spaña awe e candelanan a wordo controla riba Tenerife, aunke autoridad local mes nan tambe sali confirma esaki, pero mane poco poco cu miedo, pero nan ta bisando si alerta, keda alerta pasobra candelanan por lanta bek debi pa ya ta hopi calor, ya secura te constantemente. Nos ta bai e mesun tópiko aki ta pasando, well, sí, heat wave, sekura, e tópiko ta hopi in aktualmente. Loke ta pasando na dos di e siguiente paisnan ku mi ta menshoná ta igual. Na Brasil tin heat wave, pleno kalor, kambio klimátiko tin e brasileronan sintá na beach, e kayente i sekura ta afektá plantashonnan ku no ta sobrebibí. I esaki ta afektá ekonomia. Di otro banda di mundu bo tin Indonesia, sekura na Java. Igualmente farmersnan no por mas, nan kier hasta plaka di daño material pa esaki. Ok, nos ta cambia tópico, nos ta bai den e kompania di Mark Zuckerberg, esta Meta, awe nan ta publica, Meta ta publica nan web version awe di e Threads. E doño di Facebook, entre otro, awe ta lansa ariba mercado e web version di Threads. Na Hulanda nos ta wak ta kore informacion di e famia real. Na Hulanda e nieuws aki a sali ku e prinses Alexia lo ta den un koets dia di rey e siguiente aña. Dus pa dia di dia di rey 2024 na Hulanda, Alexa lo a cumpli 18 y ta wordo mira como un cu por tuma over e herencia di prinses actual Amalia. Bueno. Y mi tin cu finalisa cu e topico di nos ta bay Spaña na unda cu tin algo ta tumando lugar enanan, na unda cu awe ta tin un asamblea. Nan kier kita e e guy kinana, Luis Rubiales. FIFA a cuminsa un investigacion riba Luis Rubiales na Spaña. Nan ta bezig observando varios video di dje cu a ultimo tempo nan ta mane hopi obsceno, ora ke ta ke damanan di e liga spañol di futbol. Pasobra nan a gana Copa Mundial, pero e damanan ariba e dia cu nan a wòrdu.